Chini belai kheno tongthokmani sal, tamale chini TWF ni tini one day conference wng tongo, pura state level ni. Aboni bagwi chwng tini Astobol ni simi rally himwi chwng town hall jora thanglainai, chini loge bubagra bo tongnai, aboni bagwi chwng belai kheno kha tongthokjak tini. Hinkhe norok o himbodok khlaimani bisingtwi chini Tripura hasteni lukurokno tam kok kwcharna muchung? Chini kok kwcharna muchungmani aswkno chwng chini Tiprasa ba chini o je Tripura hasteo chini borok rok tongnaino chwng jotono thansa khe phunuknani muchungo. Chwng kebo kotor ya, kebo chikon ya, chwng joto baino miliwi thansa khe tongnani bagwi chwng tini o rally phunuklaio. Ao bukhukno belai belai no hambai. Hambai. Hinkhe phaidi, hinkhe chwng tabuk turuk turuk teibo bukhukrok bai kok salainani bagwi chaitogwi nailainai, chini mangpli tisainano koinai haino hai chwng bai baksa kwrwngwi tongnani bagwi. Hinkhe chwng tabuk turuk turuk khoroksa bukhuk bai kok sananani thangwi nai tongo. Bukhukno belaino hambai oro phai manjakmani bagwi. Nono bo puilano hambai kok sanani sujuk rwmani bagwi. Tini 14 tarik October 2022, Tripura Women's Federation, orthat that is TWF. Chini Tipra Mothani kaisa women wings, oboni kaisa tini salsani conference wngna thangwi tongo. Main program wngnai town hall o. Hingkhe o jagani theke kisa rally khai thangnai, starting from Astabol, hingkhe via chini Rajdhani Hotel, that is Maharaj Chomoni, in front of Women's College khlai chwng aro guriwi town hall o hapainai. Hingkhe tinini program ni main jeta chini target hingkhe chwng jotono saimano chini Tipra Mothani main dabi, main demand hingkhe Greater Tipraland. Orthat on demand of Greater Tipraland, tei bwskangni VC election, tei 2023 ni assembly election. O tin charta issue no twiwi bwrwi rok bahai khe teibo jakjomok khlai, teibo soshokti-koron khlai, bahai khe samung khlaiman, obo message rwnani bagwino tini no salsani convention. Obo sudu Central Committee, organized by Central Committee, TWF ni protekta block, protekta district ni theke representative tini oro attend khlai tongo. Hambai. Hinkhe tini o Tripura hasteni lukurok o hano hamjakmungni bisingtwi belaino kwbangma bangbari nukha chwng oro phai manjaknai bukhukjukrokno. Hinkhe nwng tamo kha khai je oro teibo bangnai hinwi de? Oro teibo target jehetu rwjak, tabukbo borok phai tongo, teibo phai tongo lamo, teibo borok bangnai, jeswk target rwmani abo fulfill wngnai. Ang very positive o matter o. Hambai. Belaino hambai bukhukno. Ao norok khwnaino mankha na chini bukhukni khuktwi, bo chwngno sawi khwna rikha je Tripura hasteni lukurok o hano hamjakha hinkhe oro phai manjak phainai. Tei turuk turuk khe teibo borok bangmani bo norok nugwi mannai. Hinkhe norok obo hai kheno chini mangpli ni bisingtwi kwrwngwi tongdi. Haino hai koitao miya chwng volunteer group je swnamjakmani, chwng miyano sa kwlaijak, chini volunteer line thik khainai borok banner ma romya, norok banner ta romdi. Norok line se sadi, je somoi rally chengjak phuru hwnkhe norok line se song kwrwi abono naikol di. Tai kaisa volunteer rok je north o bakjaknai khe north ni gana tongdi, south ni khe south o tongdi, Khowai ni khe Khowai ni line o thik khai di. Unakoti ni khe Unakoti ni line o thik khlai di, amtwi khai volunteer rok norok ayang o thang pai di. Puilano Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk songno tini o Astabol moidano phai manjak phaikha Tripura Women's Federation ni salno rwgwi Tripura Mothani bukhukrok. Hinkhe borok tini o lahar patimung, lahar ni simi himtok khlaiwi yakon Rajakhor Agulini town hall o thangwi o himtok pairi rwnai hinwi. He norok turuk turuk khe obo hai kheno naiwi tongdi chini mangpli ni bisingtwi. Sipahijola district o kaisa auto habwi nai, oro bo volunteer rok ayang norok je Sipahijola ni je volunteer bakjak rok, norok ayang o thangdi Sipahijola district gana o line norok thik khai ridi, oro norok urum urum khe gate gana o ta tongdi kisa jani jani norok volunteer rok district wise o bakjak norok abo banner o rutugwi volunteer rok ayang thangdi chini volunteer rok. Unakoti ni borok, aro lama o bir ta khai di, Unakoti ni borok. Mada habwi di, Unakoti ni borok, Unakoti ni jaga o thang di, Unakoti ni jaga o. Unakoti district o thangdi. Unakoti ni borok, Unakoti ni district o habwi di. Lama sinaro keu ta tongpai di, lama hamnani ridi chini dol rok kebo phai tongo. Norok turuk turuk nugwino mankhana o Asthabol thung nokhlao phai manjaknai bukhukrok bwswk si naithotok khe phai manjak phaikha. Hinkhe borok tabuk tei srapsani yagulo turuk turuk khe o Asthabol moidanni simi himtok khlaiwi Rajakhor Agulini town hall nogo o himtok pairi rwnai hinwi. Hinkhe tei srapsani ulono borok o himtok khlaimani bisingtwi Tripura hano hamjakmungni phunuknai. Tei norok bo chini o mangpili bisingtwi obo hai kheno naiwi tongdi. Tei o thaio phai manjak phainai Tripura Mothani bwrwi bodolrok oro dal bidal thaini phai yakon manjak phaikha. Obo hai kheno teibo turuk turuk khe kubuni juda juda thaini bwrwi bodolrok phai yakon oro phai manjak phainai. Jesuk bo borok bangmari bangnai, obo hai kheno naithotok wngnai tinini o lahar himbotok. Hinkhe turuk turuk khe obo hai kheno norok chini mangpili bai baksa kwrwngwi tongdi o himbotok khlaimani no nainani bagwi. Subida wngna bagwi. Norok banner. Tei norok nugwi no mankhana, satung no satung hinya kwrwi, oro bwrwi bodolni borokrok bahai khe phai manjak phaikha. Chini kan borokno chumui tei rang batangrok chumui yakon bwswk se naithok naithok khe oro phai manjak phaikha. Hinkhe obo hai kheno chini hano hamjak tongnai borokrok norok nogo tongwi kha lobwi naisingwi tongdi. O tinini salno rwgwi nai tongnai takhuk tei bukhuk song. Obo hai kheno tini Tripura Women's Federation ni salno rwgwi norok second state level conference no twi yakon phai manjaknai bukhuk song bai baksa kwrwngwi tongdi. Khowai, Dholai, South, Kanchanpur, amtwi khe banner bakjak tongo. Jani jani banner o rutugwi habwi paidi. Jani jani district ni banner songjak tongo. Banner ni onujano thangwi ayang uklogo thangwi habwi paidi. Sodorni banner biyang, sodorni banner bwkhago thangdi. Tabuk jotono o thaio kwrwngsa kwrwngsa khai yakon, kaisa kaisa district ni banner twi yakon borok bachalai tongjak. Tei sarapsani yagulono borok o Asthabol moidanni simi himtok khlainai hinwi yakon norok naiwi tongdi obo hai kheno chwng bai baksa kwrwngwi. Norok nugwino mankhana, oro phai manjaknai Tripura Mothani bwrwi bodolrok bwswk khe bangmari bangkha, kha khaio teibo turuk turuk bangnai hinwi. Hinkhe norok nugwino mankhana je satungno satung hinya kwrwi, o hano hamjakmani bagwi bwswk khe borok bangmari bangkha. Chini dophano hamjagwi tongnai lukurokbo kha khaio, norokbo oro phai yakon nainai hinwi yakon. Oro Rajakhor Agulini borok simiya, kami amchaini borokrokbo phai manjakmani chwng nugwino tongkha. Tei norok nugwino mankhana kaisa kaisa banner no yago twi yakon borok o lahar himbotok khlainani chengsanani bagwi bachalai tonglaijak. Hinkhe turuk turuk khe obo hai kheno o Asthabol moidano phai manjaknani bagwi phaiino tongo kami amchaini bukhuk jugrok. Abono chini bukhuk songno norok kaham khe jara volunteer chongjak rok. Hinkhe norok nugwino mankhana turuk turuk khe chini bwrwi bodolni bukhukrok bahai khe lahar himtok khlainani bagwi sakang simino tiyar wngwi yakon bachalaijak tei Tipra Mothani bana twi yakon borok tinini a salmario lahar himtok khlainai hinwi yakon norok nugwi tongdi obo hai kheno chwng bai baksa kwrwngwi. Aphuru jara sathi. Volunteer, Khowaini volunteer, biyang thangkha. Norok Khowaini volunteer rok yang phaidi, borok bo yang hapmani khai maya tonga. O jaga o borokno twlang phaikani. Khowaini borok sokphaijak. Khowaini volunteer, Khowaini borok no. Hinkhe je nai tongnai Tiprasa dophani takhuk tei bukhuk song. Norok kha loboi naising tongdi, tei swrapsa yagulono o thaini Rajakhor Agulini town hall o thangwi yakon himtok pairimani mangpili norok nugwi mannai. Jani jani district o volunteer rok thangwi line se khaidi. Chini bukhuk songno request khaio, salsa chwng tini sacrifice Greater Tipraland mana bagwi chwng tini phunuk, strongly khe phunuknai. Chwng tini bwswk satung hinya, watwi hinya, chwng tini chini Greater Tipraland ni main demand no chwng bwswk nang hwnwi chwng tini satung hinyawi, watwi hinyawi chwng tini kosto khai, kosto no kosto hinyai chwng tini jotono discipline maintain khai chwng rally kaisa phanthori chini rally chengjaknai. Norok nugwino mankhana, jesuk jwngjalni bisingtwi phano oro phai manjaknai bukhukrok belaino khatung khajak khe tongthungni bisingtwi phaiwi manjakmani norok nugwino mankhana. Tei turuk turuk khe obo hai kheno borok o lahar himtok khlaiwi Rajakhor Agulini town hall o thangwi yakon o himtok pairi rwnai hinwi borok o Rajakhor Agulini town hall o thangwi chini Tripura hani bagwi manthai sokthaino twiwi yakon kaisa kokchap khlainai chini bubagrano twiwi yakon. Hinkhe norok obo hai kheno turuk turuk chini mangpilini bisingtwi naiwi tongdi tei swrapsani ulono o himtok khlaimani chengsawi rwnai hinwi. Jara sati hungnai, rally chengkha hwnkhe sati ta hungdi. Chwng satung himyawi no chwng rally himwi phunuknai. Chwng bo himnai, chwng gari ni ongkhorwi himnai. Nok ta uansukdi, chwng oro asugwi sai tongo hwnwi. Chwng bo himnai. Aboni bagwino jotono discipline maintain khlai je saklaimani. Volunteer no kaisa koimung, je district ni borok rok jodi flag kwrwng tongkha khe, volunteer rok norok kisa borokno flag ready khlai ridi. Onek borok kwbangma tongo borok flag rok ma biya, o flag rokno norok jai khai rinani wngthok. Baksa slogan jara ri tongdi, start khai tongdi, bubagra slogan khnakhai phainai, nongni slogan ready. Jara, jara chongjak rok slogan ni bagwi norok ri tongdi tabuk. Bubagra ayuk. Tabuk chwng salsa slogan rilainai. Chwng swkango jora khajakma twi khe nugwi mankha je chini Tiprasa hasteni takhuk tei bukhuk song chini manthai sokthaino twiwi yakon kha dungmani bisingtwi chini o sanmungno sanbo maya wngmani tini haino hai o Tripura Women's Federation ni salmario o sanmungno tei waisa haino hai sanmungni bisingtwino Rajakhor Agulini town hall nogo thangwi o sanmungni naharmung twi yakon kokchap khlainai hinwi. Tabuk norok nugwino mankhana je Tipra Mothani bwrwi bodol rok bahai khe khorang tisao yakon borokni sanmungno sanwi tong. Khe obo hai kheno borokbo o sanmungno khalogwi khatungmani bisingtwi o sanmung Hapung hatai bubagra. Manthuk, daktino manthuk hinwi yakon. Hapung hatai bubagra. Suridi hinwi yakon. Chwng omono sanai. Hapung hatai bubagra. Hingke norok nugwino mankhana. Turuk turuk khe borok o slogan no sanmungni bisingtwi pairimani yagulono o himtok chengsawi rinai hinwi. Belaino khatung khajani bisingtwi kha. Kwbangma dal bidal district ni phai yakon manjakha oro bukhukjwk rok. Hinkhe obo hai kheno turuk turuk khe teibo kami amchaio tong tongnai tei kwbangma juda juda thaio tong tongnai bukhukjwk rok oro turuk turuk khe phai manjak phainai hinwi yakon chwng kha logwino naisingwi tongo. Bwrwi phan bachakha. culture rokno kisa phunukna, langa rok phunuknani bagwi nai. Oroni hoite Astabol ni hoite chwng oro riwi ongkhorwi chini bubagra bo chini rally o tongnai. Yango Rajdhani Hotel twi khai, Morachomni twi khai, chwng yango thangnai, Women's College twi khai nai, chwng oro bo town hall o hapainai. Town hall o hwnkhe chini main program wngnai. Town hall o chini main program o chwng obono chwng narwkha, chwng oro bisi kok kebono kok sariya, bubagrano chwngno adesh nirdesh rithung, bini adesh nirdesh hisabe no chwng palon khlainai, chwng bubagrani warriors rok, chwngbo bwrwi simi, chini bwrwini shokti phunuknai chwng. Chini bwrwini shokti phunuknai, bobo shokti himale chwng obo chwng agi chwng saimano, rajani hoite chwng nugo, ebong 140 number rani bo, bobo juddo khai, juddo joy khaima rok nugo. Chwngbo tabuk bubagrani senapoti hisabe, bubagrani warriors hisabe chwngbo bubagrani juddo o nongkhorlaikha. Chini traditional dress kanwi bubagrani je juddo ni agenda wngkha, obo khe Greater Tipraland. O Greater Tipraland manya sak porjonto chwng TWF rok kuno dino achugwi tonglak, chwng kuno dino ukulogo unsruglak, unsrumang unsrumang chini phikung walo nangwi thangkha, chwng tai unsrunani jaga kwrwikha, tabuk chwng asa aguglai sinai, o bwrwi rok kuno dino phano chwng achuk tai tongliya, chwng sudu tabuk rajnoitik, tabuk chwng saimano gonotontro jug, rajtontro jug paio, gonotontro jug happaikha. Gonotontro jug mane no rajnoitiko kwlaijak. Rajnoitiko kwlaijak mane bwskangni Bidhan Sabha nirbachon phainai, bwskangni village committee nirbachon phainai. O village committee nirbachon, chini Bidhan Sabha nirbachono bo chwng bwrwi rok bo japi kwlai sinai, obono tini ni chini swmai tongnai. Hinkhe chwng sal kolokma jora romwino nugwi mankha je chini Tripura hano hamjakmungni bisingtwi lukurok belaino khatungmani bisingtwi bubagrani thani je o chini o manthai sokthaino sanmung naharwi tongo hinwi. Hinkhe tamo kha khai turuk turuk o chini o manthairok mukthang da wngno hinwi? Ao, chwng onek rajnoitik khlaikha, rajnoitik khlaiwi no tabuk mwswk jora chwng o ADC no, tamhinani abo kaisa rokha kobos hai. ADC wngkha chini TTAADC wngkha kaisa rokha kobos hai chwng mankha, abo bo kaisa phosol je ancholik dolni, ancholik dol khlaiwi no chwng o rokha kobos no mano, obo wngkha chini rokha kobos. O rokha kobos no nasigwi no tabuk chini jara Tiprasa hin tongnai rok, next generation no wansuknai rok, minority wng tongkha chwng, microscopic minority wng tongkha, chwng alada raijo nangsinai hinwi wansuknai rok tabuk wansugwi tonglaio. Teibo bubagra wansukha, obo general o bo chini borok tongo, sudu ADC o ya, o general khobwi no Greater Tipraland marinai hinwi nai bubagra je wansukmani, bubagra bo wansugo chini Tiprasa rokni thinang kusung kusung tongthanani bagwi, tongthai ri kwlangnani bagwi bubagra bwchai phaimani jora bubagrano jotono logi rinani bagwi no sara Tripura raijo o no BJP, Congress, CPM hinlailiya, oro o phai IPFT bo hinlailiya, IPFT ni borok porjonto, MLA rok porjonto bubagrano logi rinani bagwi nai baddo wngkha, obo success wngnai no, Greater Tipraland mannai no. Bukhukno belai belai no hambai chwngno jora rima bagwi. Hambai nono bo, belai belai khe hambai. Hinkhe norok chini bukhuk, chini Tipra Mothani president ni khuktwi khwnawi mankha na, bo chwngno tamo sai khwna rikha hinwi ekon. Bo chini o manthai sokthaino je manya sakno o choba khlai thangnai hinwi ekon chini Tiprasa dophani lukurokno kok kwcharkha. Hinkhe norok obo hai kheno chini mangpili ni bisingtwi turuk turuk naiwi tongdi. Hojalai, hojalai. Hojalai, hojalai. Bwrwi phang bachakha. Bachakha, bachakha. Bwrwi phang bachakha. Bachakha, bachakha. Bwrwi rokni hojalai. Hojalai, hojalai. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF ni hojalai. Hojalai, hojalai. TWF ni hojalai. Hojalai, hojalai. Chini khao bubagra. Bachakha, bachakha. Jotoni khao. Jotoni thani. Bubagra. Twima twisa. Bubagra. Hapang hatai. Bubagra. School college. Bubagra. Jotoni khugo. Bubagra. Unakoti ni borok rok yang gate gana o phaidi, Unakoti ni borok rok yang gate gana o, gate gana o tongo, Unakoti. Norok turuk turuk nugwi no mankha na, o Astabol thwng nokhlao bwrwi bodol rok phai manjakmani yagulo teibo turuk turuk khe bwrwi bodol rok oro phai manjaknani bagwi chaitogwi tongo hinwi. Hinkhe obo hai kheno chini o sanmungno twi yakon lukurok teibo bangmani bangnai hinwi yakon norok nugwi mannai. Hinkhe chatungno Satung satung hinyawi, watwi no watwi hinyawi, bahai khe borok kecheng yakarai oro phai manjak phaikha. Borokni o thaisano sanmung chini hano jesa khebo narwknani tei chini dal bidal manthai sokthai rokno bo chwng jesa khebo narwknani o chaitokmung no bubagrani thani kok kwcharmungni bisingtwi borok oro khalobwi manjak phaimani nugwi no mankha na norok. Norok nugwi no mankha na je oro Tripura Women's Federation ni salno rwgwi yakon Tripura Mothani bukhukjwkrok tabuk sak jora twi haino hai o thaisa sanmungno twiwi no khorang tisalai tongo hwnwi yakon. Hinkhe borok o khorang tisamungni bisingtwi kha dukmani bo norok nugwi mankha na. Hinkhe kha khaio norok bo nogo achugwi tongyawi o mangpili no nugwi kha khamung wngwi yakon tonglai khana hinwi. Tei obono koinai norok bo chini o dophano hamjakha hinkhe, chini bosongno hamjakha hinkhe, o manthai sokthaino sanmungo yak chubanani bagwi koijao. Tei obo hai kheno turuk turuk Tripura Mothani bana tisalaimungni bisingtwi borok lahar himdo khlaimani norok nugwino mannai. Turuk turuk khe o slogan rilaimani paimungni yagulono o himdo khlaimani chengsawi rinai Tripura Mothani bukhukjwkrok. Hinkhe norok chini mangpilini bisingtwi nugwi mankhana je oro phai manjaknai bukhukrok turuk turuk khe kuthumlaino tongo tei borok khorang tisamungni bisingtwi o sanmungno sanaino tongo hinwi yakon borok chwngno sai khana rikha je je o manthai sokthaino manyasak borok obo hai kheno choba khlaiwi thangnai hinwi yakon. Oro dal bidalni lukurok phai manjaknairok kaisa kaisa khe banner yago twilai yakon khorang tisamani bo norok nugwino tongna. Tei chini bukhukjwkrok rok belaino thangthungmani bisingtwi se o sanmungno sanwi tongmani norok nugwi tongna hinwi kha khaio. Turuk turuk khe o Asthabol thung nokhlao phai manjaknaini bagwi bukhukrok kami amchaio tong tongnai tei Tripura hano hamjagwi tongnairok oro phai manjak phaimani norok nugwino tongna hinwi yakon. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini khao bubagra. Bubagra, bubagra. Chini khao. Bubagra. Chini imang. Bubagra. Chini thinang. Bubagra. Chini imang. Bubagra. Chini mukhang. Bubagra. Jotoni thinang. Bubagra. Jotoni khubo. Bubagra. Jotoni thani. Bubagra. Agartala bo. Bubagra. Delhi bo. Bubagra. London bo. Bubagra. Sara biswo. Bubagra. Chini thani. Bubagra. Chini khugo. Bubagra. School college. Bubagra. Pahar onchol. Bubagra. Twima twisa. Bubagra. Bazar hati. Bubagra. Pahar amchai. Bubagra. Para para. Bubagra. Kami kami. Bubagra. Bazar hati. Bubagra. Chini thani. Bubagra. Kami amchai. Bubagra. Jotoni thani. Bubagra. Jotoni khugo. Bubagra. Chini kami. Bubagra. Jotoni thani. Bubagra. Bwrwini khugo. Bubagra. Chini kami o. Bubagra. Agartala bo. Bubagra. Delhi o bo. Bubagra. London no bo. Bubagra. kisa turu turu. Jotono hambai. Tabuk chwng chini bubagra no nasing laijak. Tabuk chini rally chengnani bubagra saka. Abo mano Agartala. Turu turu tongbai de, chini bubagra phainai. Chwng bubagra no naisingwi tongo. Unakoti ni kaisa saklaimung, Unakoti ni Ruby Debbarma, yang side o phaidi, Unakoti ni Ruby Debbarma gate gana o phaidi, yang hatani thangwi yagra bwkhago, Unakoti ni Ruby Debbarma, nwng Unakoti ni line o phaidi. Amarpur district ni jara daityo manai volunteer rok, nang jani jani banner ni bisingo thanglai paidi, hwnkhe je banner bwskango tongnai district president ma tongnai, borok. South ni borok, mala yang tongkha, yang gate gana o phaikha de. South ni, South district ni volunteer, South district ni volunteer, yang borok tongo, no, South district ni borok no kisa phaiwi tong phaikha de. South ni, South district ni volunteer, gate gana o phaiwi, South district ni borok no tong phaikha de. Chini Agartala district, norok ayang trek trek thangmaka gate ni baire, jara volunteer Agartala district line sodi, line thik khaidi. Hinkhe norok turuk turuk khe chini o mangpli ni bisingtwi nugwi mannai je Tipra Mothani bwrwi bodol rok turuk turuk khe o lahar himtok khlaimani chengwi rinai hinwi yakon. Obo hai kheno chini mangpli bai baksa kwrwngwi tongdi. Agartala district norok trek trek ongkhordi. Agartala district norok trek trek ongkhordi. Norok Agartala district ni volunteer trek trek line sodi. Tini o Tripura Women's Federation salno rwgwi Asthabol thungnokla o phai manjaknai Tipra Mothani bukhukjwk rok chini Tiprasa ni, Tiprasa hasteni bubagrano khalobwi naisinglai tongo. Bubagra phaimani yagulono borok o himtok khlaimani chengsawi rinai. Obo hai kheno norok turuk turuk kwrwngwi tongdi chini o mangpli no nainani bagwi. Norok chini mangpli ni bisingtwi nugwi mankha na, o Asthabol thungnokla o teibo turuk turuk khe bukhukjwk rok phai yakon manjak phaimani. Obo hai kheno chini bubagrano naisimungni bisingtwi teibo lukurok bangmani norok nugwi mannai. Hinkhe borok satungno satung hinyawi Tipra Mothani bana tisamungni bisingtwi chati twilai yakon kwchak kwkhrang lichum naithok naithok khe chumungni bisingtwi chini Tiprasa hasteni bubagrano khalobwi naisingmani norok nugwino tongna. Tabuk Agartala district cheng sidi, lama khe sidi, Agartala district cheng sidi, lama tlang sidi, line phai sidi, line. Agartala, Agartala, Chini volunteer gana phaidi. Thangdi turu turu, thangdi. Agartala district, turu turu ongkhordi, aboni pore Kanchanpur. Agartala ni ukologo Kanchanpur district. Hinkhe norok tabuk turuk turuk chini o mangpli ni bisingtwi nugwi mannai o lahar himtok khlaimani. Hinkhe tabuk chini bwrwi bodolni bukhukjwk. Kanchanpur district ni volunteer norok line. kaisa kaisa khe line romungni bisingtwi oroni himtok khlainani bagwi kok kwcharkha. Obo hai kheno borok lahar himtok khlaimani bisingtwi Rajakhor Agulini town hall o thangwi yakon o himtok khlaimani pairi rwnai. Oboni yagulo borokni o manthai sokthaino twiwi yakon bubagrani thani kaisa kokchap khlainai hinwi norok nugwino mannai. Hinkhe norok turuk turuk naiwino tongdi je oro phai manjaknai bukhukjwkrok bahai khe turuk turuk khe lahar himtok khlainani bagwi chengsawi tong bana rommani bisingtwi. Hinkhe turuk turuk norok nugwino mankhana je lahar himtok khlaimani chengsawino rikha. Obo hai kheno borok turuk turuk khe khatung khajani bisingtwi o himtok khlaimani chengwi rinani, chengwi rimani norok nugwino mankhana. Obo hai kheno borok o lahar himtok khlaimani turuk turuk khe himlaimani norok nugwino tongkhana. Tini borok khatung khajani bisingtwi tei tongthokmungni bisingtwi o lahar himtok khlaimani Rajakhor Agulini laharo borok himtok khlaimani bisingtwi Rajakhor Agulini no town hall o thangwi pairinani hinwi yakon. Hinkhe norok obo hai kheno naiwi tongdi chini o mangpilini bisingtwi je chini Tipra Mothani bukhukjwkrok bahai khe khatung khaja khe hamjakmungni bisingtwi chini o kaisa hano hamjakmungni bisingtwi tei dal bidal manthai sokthaino hamjakmungni bisingtwi borok dal bidal sanmungno twiwino borok o himtok khlaimani chengsawi rikha. Hinkhe obo hai kheno borok turuk turuk khe o lahar himtok khlainaino hinwi yakon norok nugwi mannai. Hinkhe tabuk turuk turuk khe o Rajakhor Agulini laharo himtok khlaimani norok nugwino mankhana. Poilano o Rajakhor Agulini bwrwi bodolrokno chengsawi rikha o lahar himtok khlaimani. Oboni yagulo turuk turuk khe teibo dal bidal thaini manjak phainai bwrwi bukhukjwkrokbo banner romwi yakon himwi tongmani norok nugwi mannai. Nai. Norok yaksi yagra nugwi mankhana, chini o Tipra hano hamjakmungni sanmungni bisingtwi, borok o himtok khlaimani bisingtwi, bahai khe o lahar kuplung wngkha hinwi. Hinkhe yaksi yagra norok nugwino mankhana, malkhungrokbo bathak lai yakon o lahar himtok khlaimani naiwino tongo. Obo hai kheno turuk turuk norok chini mangpilini bisingtwi o lahar himtok khlaimani nugwino mannai hinwi yakon kha khaio. Hinkhe norok nugwino mankhana chini Tipra hasteni bubagrano hamjakmungni bisingtwino borok bono poito narwgwi yakon o choba khlaimani bisingtwi borok laharo himmani nugwino tongkhana norok. Hinkhe obo hai kheno turuk turuk o laharo himtok khlaimani kurungsaya dal bidal thaini phai yakon manjak phainai bukhukjwkrok bana romwi yakon tei chini kan borokrok chumwi yakon belaino naithok naithok tokhe himmani norok nugwino tongna. Tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Riyang, tei tamo kubuni chini Tiprasani 19 dophani borokrokno oro phai manjakmani norok nugwino tongna. Borok kaisano o hano hamjakmungni sanmungno twi yakon tini o lahar himtok phaimani norok nugwino mankhana hinwi yakon. Hinkhe phaidi turuk turuk obo hai kheno chini mangpili bisingtwi norok nugwi mannai je oro phai manjaknai bukhukjukrok bahai khe o Rajakhor Agulini town hall o thangwi yakon o sanmungno twi yakon kokchap khlainai hinwi yakon. Borokni o tongthokmungni bisingtwi chwng nugwi mankha je borok, borokni o manthaino je manya sakno o choba khlaiwi thangnai hinwi. Taklai bisio wngya phano khali bisio haino hai o chobao borok nokhornai hinwi yakon bo chwngno sawi khna rikha. Hinkhe obo hai kheno borok o hano jesa kheno mannani nangnai hinwi tei dal bidal chini Tiprasa lukurok mwnako kuluk tongjakrok pohoro tumnani bagwi naharmung twi yakon borok phai yakon manjak phaikha. Hinkhe norok turuk turuk chini mangpilini bisingtwi nugwi mankhana Rajakhor Agulini bwrwi bodol simiya. Unakoti district ni bwrwi bodol rokbo turuk turuk khe obo hai kheno lahar himtok khlaimani norok nugwino tongna. Obo hai kheno thaisa simiya teibo dal bidal thaini oro phai manjaknai banner rwngbo yakon himtok khlaimani norok nugwi mannai chini o mangpilini bisingtwi. Tabuk turuk turuk khe obo hai kheno Sodor West District ni phai manjak phaikha bukhuk bodol rok. Borok bo chini bubagrano lobmungni bisingtwi, khorang tisamungni bisingtwi himtok khlaimani norok nugwino mankhana. Obo hai kheno turuk turuk o himtok khlaimani paimari kwrwi norok nugwi mannai. Norok turuk turuk chini o mangpilini bisingtwi nugwi mankhana je o sanmungno twiwi yakon Tipra Mothani bwrwi bodolrok bahai khe bangmari bangkha hinwi. Obo hai kheno turuk turuk teibo o laharo himmani norok nugwino tongna. borok turuk turuk nugwi mankhana chini o bukhukjwkrok dal bidal thaini phai yakon manjakmani bisingtwi o Tripura Women's Federation ni salno rwgwi yakon. Manjak phaimani tei norok turuk turuk khe nugwi mankhana je lukurokni bangmari bo busuk jora twi khe obo hai kheno. Yang tei tamo kubuni chini Tipra. Obo hai kheno turuk turuk khe norok nugwi mankhana je tabuk Dhalai District Committee ni wngwi yakon phai manjak phainairok banner yago twi yakon tei Tipra Mothani banner rombo yakon lahar hintok khlaimani. Turuk turuk obo hai kheno dal bidal thaini phai manjaknai bukhukjwkrok o banner rombo yakon hintok khlaimani norok nugwi mannai. Obo hai kheno turuk turuk Dhalai District Committee ni bukhukjwkrok phai manjakmani yagulo Sabroom District Committee ni bukhukjwkrok banner rombo yakon hintok khlaimani norok chini mangpili bisingtwi nugwi mankhana. Satungno satung hinyawi chini o manthaino kechen gosiya kwrwi je oro lukuni bangmari norok nugwino tongna hinwi. Norok jotono saimano, chini Tiprasa hao chini manthai sokthaino chwng kaham khe manyani bagwi bwswk jwngjalo kwlainani nang hinwi. Hinkhe tei obo hai kheno turuk turuk khe chini manthai sokthaino chwng manyani bagwi chwng mwnago kuluk tongmani tei buini bosongni tolao chwng kwlaiwi tongmani bo norok nugwino tongna. Hinkhe bahai khe chwng o kha dungmani sanmungno muktwi khiklai yakon tongnai. Hinkhe borok nogo bathakya kwrwi obo hai kheno chobao nokhorkha dal bidal sanmungno twiwi yakon. Norok turuk turuk nugwino mankhana je oro lukurok bangmari bwswk jora twi khe wngkha. Oro chini 19 dophani Tiprajwk bukhukrokno phai manjakmani norok nugwino tongna chini o mangpilini bisingtwi. Tipra Mothani banano yago romwi chini o hano hamjakmungni bisingtwi borok oro phai manjakkha khatung khaja bisingtwi. Tei chini bubagrano belai belai khe hamjakmungni bagwino borok tini o chobano, chobao nokhormani norok nugwino tongna. Obo hai kheno turuk turuk o bukhukjwkrokni hintok khlaimani yagulo obo hai teibo phaiwi tongo banner yago romwi yakon kubuni thaini phai manjak phainai lukurok. Abo hai kheno turuk turuk khe Omorpur District Committee ni wngwi yakon phai manjaknai bukhukjwkrok banner yago twi yakon himtok khlaimani norok nugwino tongna. O himtok khlaimani paimari tai kwrwi hinwi yakon chwng nugwino tongo. Aswk khe luku bangmari bangkha tini o Tripura Women's Federation salno rwgwi. Hinkhe obo hai kheno tei waisa haino hai turuk turuk Teliamura District Committee ni bo banner yago rombo yakon bukhukjwkrok himwi thangmani norok nugwino tongkhana chini o mangpili ni bisingtwi. Obo hai kheno chini a Greater Tipraland no sanmungni bisingtwi haino hai bwrwi bodolrok teibo bangmari bangmani norok nugwino tongna chini o mangpilini bisingtwi. Obo hai kheno turuk turuk Takarjala District Committee ni bukhukjwkrokbo yago banner twi yakon himwi thangmani norok nugwino mankhana. Hinkhe bwswk jora twi lukurok oro phai bangkha. Norok nogo achugwi tongtwtwino nugwi mankhana je chini o hano hamjaknairok bwswk khe bang, chini Tiprasano hamjaknairok bwswk khe bang, tei chini o manthai sokthaino kha khamungni bisingtwi sanmung twi yakon nokhorlaimani je o chobao manjakmani norok nugwino mankhana. Tabuk chini o Tipra Mothani bukhukjwk President o sanmungno twi yakon choba teibo kotor khlainai hinwi yakon khorang tisamani bisingtwi norok nugwino mankhana. Obo hai kheno satungo phano borok jwngjalno jwngjal hinyawi, kechen tongyawi, nogo achugwi tonglaiwi, himtok khlainani bagwi laharo phai yakon manjak phaikha. tinini a Tripura Women's Federation salno rwgwi chini Tripura Mothani bukhukjwkrok Asthabol thung nokhlani simi himtok khlaiwi yakon Rajakhor Agulini town hall o thangnani bagwi himtok khlaimani norok nugwino mankhana. Satungno satung hinya kwrwi, watwino watwi hinya kwrwi, borok jesuk jwngjal phano o kaisa chini Greater Tripura Land no sanmungno twiwi yakon himtok khlaimani norok nugwino mankhana. Hinkhe borok tabuk Rajakhor Agulini town hall o thangwi chini bubagrano o sanmung twiwi yakonno kokchap khlaimungni bisingtwi norok nugwi mannai. Tei chini o Tripura Mothani bukhukjwk President bubagrano lobwi khorang tisamani bisingtwi norok nugwino mankhana. Norok nugwi mankhana je lukurokni bangmani busuk jora twi khe wngkha, hinkhe obo hai kheno turuk turuk teibo lukurok himtok khlaimani norok chini mangpilini bisingtwi naiwi mannai. Chwng kha khlaiya tinini a salmario aswk jora twi lukurok bangnai hinwi yakon. Kaisa bwrwi, khoroksa bwrwi wng phano nogo aswk tongyawi chini o hano sanmungno twiwi tei dal bidal manthai sokthaino sanmungno twiwi bahai khe tini a salmario rwgwi yakon phai manjak phaikha. Hinkhe norok nugwi tongna je chini chakra chakrajwkrok tei sikla siklirokbo chini o Tipra hano jesa khebo chini no khlai narwknani bagwi tei chini manthairokno kubui kubuino mukthang wngnani, mukthang wngthok hinwi borok o chobao nokhorlaimani norok nugwino tongna. Norok nugwino mankhana, Asthabol thung nokhlani simi himtok khlaiwi chini a Tripura Mothani bukhukjwkrok tabuk turuk turuk khe Rajakhor Agulini town hall bwskango phaiwi sok phaimani. Hinkhe obo hai kheno borok tini o sanmungno twiwi yakon oro phai manjagwi kokchap panda khlainai hinwi norok nugwi mannai. Hinkhe norok nugwino mankhana je lukurokni bangmani busuk jora twi obo hai kheno banner yago twilai tei Tipra Mothani bana yago rombo yakon tei chini mungni bisingtwi borok manjak phaimani bahai ma tongjakha borokno ahai himtok khlaimani bisingtwi. Obo kaisa naidi new generation hwnwi mano, omo kaisa reform hwnwi mano chwng. Tamoni hwnkha khe agi ni simi chwng nugwi phaio. Tripura ha kusum kusum chini simi wngwi tongphuru, obo hai kheno chini bukhuk song hukumu mukumuno twiwi Tripura hano narwgwi tongnairok, bubagrani mukumuno narwk tongnairok. Aboni yagulo chwng jokhon te Bharat bai manjui thangmani yagulo khaino twrwk twrwk chini o tini kanmung chumung chini o risa rokbo kwmai thangmai kha. Aboni yagulo tini bubagra soyong phaiwi chini hukumu mukumu chini sinimungno narwkna bagwi, chini hano narwkna bagwi obo hai khe tabuk choba khaimani jorao tini chwng nukjakha, norok obobo nukkhana. ADC haphango 1 mas 2 mas ni Tipra Motha je movement je chini sinimung twi, chini right ni twi, political right ni twi choba khaima jagao chwng 1-2 mas ni bisingo no chwng ADC haphango bo phaikha. Abono no rwgwi tabuk chini bukhuk songni je power, je kunu hano narwknani, je kunu mukumu, je kunu nini identity sinimung narwkna hwnkha khe chini bukhuk song se. Karon obo se nugwi tong tongo tei norok nukkhana chini traditional dress kanjak, chumjak, abo kaisa chini sinimungno narwkmani. Hwnkhe je kunu jagao bukhuk song judi no obo hai khe field o ongkhoro, aphuru khaino sijago je bobo hai khe chini society, chini mane revolutions bahai khe cheng, bahai khe choba cheng orono sijago. Aboni bagwino tini je chini TWF bwrwirokni je conference, omo kaisa wngkha kaisa signal je 2023 o je chwng Greater Tipraland mana hwnwi je choba khai tongmani, omo wngkha kaisa symbol, omo wngkha kaisa mari, o mari nono tini Delhi khwnanai, Delhi bo nuknai, tai aboni yagulono Delhi bo ma uansuknai, kubuino o hani bwsarokno, o hani bumarokno kubuino chwng o hano phirogwi ma rwsinai hwnwi borok ma chongsinai tabuk. Aboni bagwino omo kaisa symbol chwng chini mukumu, chini hukumu, chini bwrwirokni je chini borokni identity sinimungno Delhi o phunukna bagwi, Delhi o saima rwna bagwi tinino o mari tini. Aboni bagwino norok nukha na, Astobolni simi borok rally khai phai, tabuk moide paiya kho, prai already 1 hour wngwi tongo rally chengmani. Hwnkhe holo to jaga kwrwi, aboni bagwi phataro kwbangma bachajak. Chwng field o khaina hwnwi chongmani, karon weather no naharwi chwng khai maliya. Aboni yagulo chwng o jagao holo no khaisini hwnwi hwnkha. Plus je President of India phaina hwnwi saui phabo phaikha, aboni twi bo security no naiwi borok a jagao bo jaga mane khlaiya tongkheno chao hwnwi chwngno ma koikha. A koimani bisingno chwng o town hall no choose khaikha. Hwnkhe tini oro norok nukha na, tamoni bagwi sudu bwrwirok simi o jaga chwlarok kwrwi. Karon tamoni hwnkha khe chwng phunukna muchungo, tei chini bwrwirok chini bukhuksong phunukna muchungo. O ha-o, o prithibi-o bwrwini je strength, bwrwini je phan, bwrwirokni je choba, abono o hayung o hasteo kebo bono mechenwi maya. Aboni bagwino tini oro proof, tini oro evidence phunuk rwkha je chini bwrwirok o hano narwkna bagwi chwng bwswk strong, chwng yakaya. Omo se tinini swmai. O tinini swmai, omono chwngno evidence tei chwngno proof phunuknai jeta chwng Greater Tipraland sanmani, je chini thansa Tiprasarok thansa hwnwi hwnmani tini o jagano nugo. Omo kaisa laibumani, laibumani bijabo swijaknai Tripura hasteo je chini bukhuksong bwswk joratwi strong, bwswk joratwi choba khainai borok tini nukjaknai. Chwng agi nugo Manipur rogo simi Meira Paibi rok hwnwi bwrwirokni kaisa motha tongo, je borok army rokni against o fight khaio, je chini aroni bwrwirok rape khaijak phuru rogo abo ha rok sekjak phuru rok chwng nugo. Kintu tini Tripura hasteni je chini bukhuksong bwrwirok phunugwi rwkha o hayungo je chini Tiprajwkrok, chini Tiprasarok bwrwirok chwng bwswk mani. Abono kaisa symbol, abono kaisa chini strength, abono kaisa chini phan. Abono kebo mechenwi maya, abo se kok. Hinkhe chwng Tripura o nugwi mankha je chini o manthai sokthaino to okra chakrarok sanwi tongo, tei new generation ni borok rok bo kha siya hinkhe o sanmungno chwng sanglak hinwi kha khaio. Hinkhe je komorwi tongjak chini Tiprasa hasteni sikla siklirokni bagwi tamo kok kwcharna muchung? Naidi, agi TUJS hwnwi tongo, Tripura Upojati Jono Somiti hwnwi. Aphuru tamo? O je leader tabuk bura wng thanai rok, je kiba swngcharno yakar thanai rok, borok aphuru jotono sikla rok, young age. Tai chwng nugo je TSF rok hwnwi khai phainai, aphuru rok bo borok jotono young, young age sikla rok. A sikla rok choba khai phuru tini chwng nugo chini President Bijoy Rakhal song choba khai phuru borok jotono sikla rok. Hwnkhe a sikla rok jokhon te choba hwnwi ongkhoro, bukhuksong jokhon choba hwnwi ongkhoro, a jorao no chwng onek kisu bo mankha. Chwng mankha, TTAADC rok mankha, tini TNV Accord phuru bo chwng seat bari rwjakha, 17 tani bisingo tabuk 20 ta, aboni yagulo ang phaiwi chwng tini nukha je ADC haphangno chwng tubui phunuk mankha. Aboni bagwino je o layer, je sikla rok phaikha hwnkha khe twrwk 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 khe je okra rok abo borok ahai khe thangwi borok phataro ongkhoro, aphuru khe sikla rok yachago. Hwnkhe tabukni je bubagrani leadership o tamo nukha, sudu youth chwla rok simi ya. Youth chwla rok phaimani yagulo bisingno tini chini bukhuksong bo phaina suru wngkha. Hwnkhe tabuk o bukhuksong phaimani khe chwla rokni sai, youth rokni sai borok teibo strong. Karon borokni hwnkha khe identity no borok protection khaio. identity no borok narogo, sinimung, mane kwbangma angle twi khe borok piri rwbaio. Aboni bagwino tini chwng nugo, tabuk je youth rok bahai khe kai tong, bahai khe borok swlamwi tong, tai tabuk chini bwrwi rok, chini bukhuk song bahai khe bwskang agugwi tong, ei omono new renaissance hwno bono, revolution, jeta reform khaimani. Chwng nugo kwcharo chini sikla rok, chini bwrwi rok, bukhuk song, chwng phaimaya karon wngkha, chwngno suppress khe tonkha, chwngno borok aswk khe swklwkha, chwngno sikri sokoro khaikha, kwcharo nwng rignai borok kanmaya, nwng risa twimaya, abo ahai khe poito sari kanwi ahai kanwi hwnwi hwnjakha. Aborokni bisingtwi Kokborok poito ta sadi hwnwi hwnjakha. Kintu tini kha kuar khaiwi rignai borok kanwi nini risano twiwi, nini kanmung twiwi, nini langa twiwi, jeta chini bwrwirokni jeta symbol langa je tongmani langa, omoni meaning tamo naidi. Langa tamoni bagwi bwrwirok hor. Nwng jekunu manwino yak bai taithung. O langani power, o langani je poja hilikno je chini bukhuk song tabuk twi tongo, abo kebo mechini maya, kebo bo twi maya. Sudu chini bukhuk song kwthar borok simi se twi mano. Abono kaisa chini symbol, tai chwng obono kwchano muchungo. Tabuk chini o thansa, aboni bagwino chwng ma sao, Tipra Mothani brand je bumung hwnkhe thansa. O thansa se brand, tini chini bukhuk songno thansa khe twi phainai, chini youth rokno thansa khe twi phainai, chini senior rokno thansa khe twi phainai, dal bidal je bedek bubra tongmani, aborokno thansa khe tubui phainai tini. Aboni bagwino o Tipra Motha hinwi bo kaisa thansa wngo. Aboni bagwi tini phungna muchungo je baksa tai 10% rok tongkho, jeta thansa mario phaiya chini borokni bisingtwi bo. Borokno tini kwchana muchungo je siya, nukya, bujiya, borok tini uansuk situ. Chini bukhuk song jeta laibuma o omo ahai khai borok ongkhoya kho Tripura ha o. Kintu tini borok phunugwi rwkha je naidi, chwng se o hani buma, chwng o hano chwng se narwknai hwnwi tini choba khai phaijak. Abono naharwi borokni uansukmani, borokni thinking abono change khai borok phaino hwnwi chwng teibo strong chwng khakai tongo. Tabuk bwskang phainai chwng teibo 15 tarik, 25 tarik o chwng teibo koktwng kaham khwnawano kwbangma dal bidalni borok phaibai hwnwi chini oro abono kaisa chini symbol. Tini no o je rally, je conference nugwi teibo borok kha bachawano. Tai sara world o tini nai tongnai, sara India o tini nai tongnai, aborokbo tini kha bachawano. Ta khe norok nukha na kwcharo, chwng phatarni hani bororok Canada, Australia, Denmark, Bolivia, USA, Iraq, Malaysia, nini Indonesia, nini Vietnam, Laos, hwnkhe nini Cambodia, Thailand, hwnkhe tai teibo Germany, Norway, aborok I support Greater Tipraland, one last fight hwnwi norok a placard wngkha card no romwi je photo bujagwi tini obo hai khe kwbangma media rogo sarwkjak. Ta kaisa Philippines ni international organization rok bo chini Tiprasa rokni chobano support khaina bagwi borok bo kaisa statement tikhlai khe jeta chwng Tiprasa dopha bai chwng tongo. Chwng joto Philippine ni desh ni borok chwng no je Asia ni borok, Asia Pacific ni borok. Hinkhe norok turuk turuk chini mangpili ni bisingtwi nugwi mankha na, Raja Khola Agulini bwrwi bodol simiya. Unakoti district ni bwrwi bodol rokbo turuk turuk khe obo hai kheno lahar himtok khlaimani norok nugwino tongna. Obo hai kheno thaisa simiya teibo dal bidal thaini oro phai manjaknai banner rwngbo yakon himtok khlaimani norok nugwi mannai chini o mangpili ni bisingtwi. Tabuk turuk turuk khe obo hai kheno Sodor West District ni phai manjak phaikha bukhuk bodol rok. Borok bo chini bubagrano lobmungni bisingtwi, khorang tisamungni bisingtwi himtok khlaimani norok nugwino mankhana. Obo hai kheno turuk turuk o himtok khlaimani paimari kwrwi norok nugwi mannai.